rahmatullah. Añí Muhammod. Aijja Junor 1 tarík, 2017, foila cúrut Arkan TVr hóboror surhí. Registar goijjá Rohingya refuji ókkole iftar gorér faní adde nun di. Fact finding missionore kobul nogorár hotá atíno wafes goijjé Borma. Cyclone Morár beci hóufi nuksan óiye Bangladecor Rohingyar kemot. Aiccabot cyclonot nuksan óiye de elaka visit goijjé minister, modotot forok goijjé. Hóboror tofsil. Cyclone Morár ashabot báñsuri hótom óigiyoi Bangladecot noya sahara loiyé registar agoijjá Rohingyar zuguri gór ókkol. Hé zuguri gór hín sira telfal di honodhilla hongori toitta saharat asé. Héndilla beci dukkór halotot mazeyó Rohingya refuji ókkole pobitro Romzan macor maze ruza rakí zar. Iftar woktot góre góre zai dehá giyé de tokoriban aksor manúice faní adde nun di iftari gorér. Hozzone haththol háiyo iftari goijjé de dehá giyé. Héçiyar mosjid gín thonor bera adde thonor sáni onor zoriya mosjid gíno báñsuri giyói. Rohingya ókkole kúla asmanor tole nomaz adai gorér. Maincóttu fusár loiyérar maincé hoiyé de zor aile nizor nizor górot maze nomaz adai goré bóli. Keéngorí tarár zindigi guzori zar sóal goijjérar juab diyé de gura gura fuaindóre dehái hoiyé de fuain sára din kéladula gorí din haçaileyó hañzoinna bátolla aái hañda hañçi goré. Honó honó woktot maze bát hái nofarí hañdi hañdi gúmot fori zagói Rohingya ókkolor gura fuain. Fuaindóre fonná forár kiná fusár loilé juab diyé de, zeçé dui wokto hána háito bát nofair héçe fonná keéngorí foraiyum bóli hoi ulda sóal goijjé. Honó rilif Romzan macot faiyé né bóli hoi sóal goríle hoiyé de, fúni de añára kiyó kiyó faiyé, tobe añára nofai. Ham horos keéngorí gorór sóal goijjérar juab diyé de, zeçé Bangladecor maincé ham horos gorí nofarér, ham nofai, héçe añára hontú ham faiyum bóli hoi hoiyé. Tobú añáráre matá guzaibólla thái diyé. Tou tou añára matá guzaibólla thái faiyé, añára Bangladecot aái foran loi basi faredde híyan bout kessú óiye. Arkanot insani hók mari goijjé de hádesare investigation goríbolla UN or fact finding missionore kobul nogoríbar hotá fittíno repeat goijjé Bormar hókumot. Gelde mongolbare UN or torfóttu missionor member ókkolor nam elan donor baade endilla antas goijjé Bormar hókumotor mouthpiece U Zaw Htwe. Fact finding missionore kobul nogorár maddar agor faisalar hikkár icára gorí hoiyé de, missionor member ókkole tarár nizerár purpose mozin ham gorí zaibou. Añára gelde Maresor 24 tarík nocór óiye de hókumotor faisala mozin muúmikká zaiyum. Arkanor mamla sángorár maddaloi Kofi Annan Commissionor final statementolla entezar goijjé bóliyó zanaiyé. E woktot UN or furan General Secretary Kofi Annanor soddarir tole Annan Commission banail Bormar State Councilor Suu Kyi. Añára Annan Commissionor statement nocór ónor baade nusrot goríyum. Tinzonna memberor fact finding missionore soddari goríbou Indiyar Indira Jaising. Ar duizon member óilde ekzon Sri Lankar Radhika Coomaraswamy, ar ekzon óilde Australiyar Dominic Sidoti. Zor tuanor baade beci hána císor tonkis, háibolla nái faní ar ocúkottú basíbolla nofar dabai ocúdor modot. Boiyare urai loigiyói becibák Rohingyar góror sal. Hítarare saibólla nái honó NGO or oinno honó authority yó. Cyclone Morár hámlar baade ei bastob doca óiye Bangladecor kemot asé de Rohingya ókkolor. Arkan TV re e hotá zanaiyé tará. Aró zanaiyé de zor boiyare tokriban toitta sahara loiyé de 10,000or Rohingyar gór báñsuri dóngco gorí felaiyé. UN or Human Rights Office yó zanaiyé de cyclone-or zoriya Rohingyar kemor beci nuksani óiye bóli. Bormar Rohingya koum ónor baade yó héçe hítarare decótta ID card-or ekerar nofai. Rohingya ókkol duniyat mazé beci mozlum hísabe mochúr óiye. Bormar hókumotor zulumor zoriya nizor dec eri di címana farai Bangladecot goli sahar loi zuk zuk dóri tái aiyér hítara. Hítarattú national ID card notákonor zoriya aijja duniyat mazé hítarare honókiye nái sóiya. Gelde Mer 29 tarikor raitot beci tezi cyclone Morár hámlat Aikkabor nuksan óiye de elaka visit goijjé Bormar Relief Minister. Binná visitor woktot Rohingya só muktolik nuksan óiye de manúcor loi hotá hoiyé. Hé woktot nizor suke nuksan óiye de hítarar dukkór hálot dehí híba beci perecan óiye. Bizit gorár baade híbaye 3 kuthi 46 lak kiyót modot diyé. Tobe e kiyót nuksan óiye dé Ruáinggare no de buli cútrot cíyor óiye. Bormar hókumot hár mozalot Ruáinggare forók nezam salu gorí aiyér. Elaiyó híyanor difrent noó. Muktalif dórmore mane de hítarare modot dileyó bicí dukkór hálotor mazé zindigi gorédde Ruáingga ókkolore modot no de elaiyó. Aijjar ATV hóbor eddúrot fúraiyé, aijjar hóbor fúraibar age hóboror sórhigín fitino wafes gorá zar. Rejistar agoijjá Ruáingga refuji ókkole Istarfurer faní adde nun di. Fek fainding miconore kobul no gorár hotá atino wafes goijjé Borma. Saiklon Morár bicí hóufi nuksan óiye Bangladecor Ruáinggar kemot. Aiccabot saiklonot nuksan óiye dé elaka bizit goijjé ministor modotot forók goijjé. Onora ATV hóbor aró sail saile ATVr website www. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.